E' un po' di pezzata. Pezzata. Tutti. Siti. Prost. Play that. Kebab. Riiiiine. Riiiine. Prima musica. Play that. Kebab. Grimo kebab. Kebab. Prima. Preca. Mmm. Prima se. Preca. Preca. Gremo se. Gremo se na prostor. Odi. Prede. Kaj še znaš? Kebab. Mogoče mezi kebab merdi. Gremo kebab. Prima. Prima si. Prima. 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 Prima.